Са чӀавуз са ни ятӀани тараризни ван къвезвайди я, абурни гъавурда акьазвайди я, абурухъни гьиссер авайди я лагьанайтӀа, зун чӀалахъ жедачир. Вилералди акуна кьатӀуз, абурукай фагьумиз алакьна кӀанда инсандилай. Зи багъдин абур адан вини кьиле авай Абасбигидин тар я. Бегьем чӀехи чка кьунвай ада вичин гьяркьуь хилер къуншидин багъдин усунални вегьенва. Бегьер гъайила, тарцин хилерикай хъипи чуьхверар япагьанар хьиз куьрс жеда. Килигунва, килигиз кӀан жеда ваз. ТӀебиатдин виридалайни хъсан эсер я лугьуда на чуьхуьрда тар. КӀватӀна куьтягь жедач адан бегьер. Ингье тар акьван кьакьан, адан хилер акьван хцӀу я хьи, садавайни акьахна чуьхверар атӀуз жедач. Хъипи хьайи майваяр заланвилиз эхиз тахьана авахьда. Авахьай чуьхверриз гьасятда акьван муьштерияр акъатда хьи, иллаки чӀижер. Майвайрал алтӀуш хьанвай чӀижерин лужар акурла, ваз акӀ жеда хьи, са ни ятӀани куьнуьдин кьил алуднава. АлакьдатӀа, чӀижерин хура акъваза кван са чуьхвер къачун патал. Яргъи юкъуз та патарабдин ванер кутаз авахьда хъипи чуьхверар. Гьа икӀ, захавилелди бахшда Абасбигидин тарци чаз вичин майваяр. Гьар юкъуз яралай чӀехи са кур кьуна багъдиз экъечӀда зун. Авахьнавай чуьхверар кӀватӀна, гьар гъилера са къуншидиз пай ракъурда. Ингье са сят гежел вегьейтӀа, чуьхверив эгечӀиз жедач. ЧӀижер эгечӀдай мумкинвал гуда кьван? Гьавиляй чӀижер ахварай ават тавунмаз жуван кӀвалахар агудиз алахъда зун. Виринриз суракьар чкӀанва чи Абасбигидин тарцин. РикӀе чуьхвер акьур кьванбур чи вара рехъ къведа. Чнани шаддаказ пай гуда абуруз майвайрикай. Гьам бул, гьамни гзаф верцӀи тир Абасбигидин бегьер туьтӀуьртӀа, вядеда кӀватӀ тавуртӀа, ктӀида лугьуз гьайифни къведа жуваз рикӀяй. Гьавиляйди захавилелди савкьват гуз алахъда чун майвайрикай. Мад хъша лагьана рекье твада атайбур. Гзаф йисар я чуьхвердин тарци чи багъдиз ярашугъ гуз. Гьар гъилерани зи рикӀел чна багъ маса къачур йис къведа. Хилерин са паяр кьурана, тан хъарт-хъарт хьанвай. КӀирияр хьтин куьлуь майваяр къацузмаз чилел авахьна терг жезвай и тарцин акунри зи кефият чӀурзавай. Ам акурбуру кьуьзуь хьана чандихъ такьат кумачиз адан, атӀудай вахт я лугьузвай. Эхирни за хъел акатна. Яъ кьуна, адан тандал са гъвечӀи кьацӀ авуна. Зулуз вун атӀуда, лагьана за. АтӀун тавуна вучда вакай? ГьакӀ чка кьаз амална. Зулуз кар-кеспидихъ кьил какахьай заз райондиз хъфидай мажал хьанач. Садни гатфар алукьайла, тӀебиатдин бахтавар береда рекье гьатна зун КцӀариз. Зи багъда цуьк акъуд тавур са хелни амачир. Фадлай заз ина икьван дигай бере, тарари икьван цуьк акъудай чӀав акуначир. Цуькведин пуьшмеяр алукӀна сусариз ухшар хьанвай тарари гуьгьуьлдиз шадвал, хиялриз верцӀивал, гьиссериз чимивал гъизвай. И иервили зи рикӀ акьван хъуьтуьларнавай хьи, багъдай акъатна кӀвализ хъфиз жезвачир завай. Зун виридалайни гзаф гьейранарнавайди Абасбигидин тар тир. Багъдин вини кьиле цуькведив диганвай кьакьан тар чиниз хъуьрезвай. Ништа, 6000 цуьк акъуднавайтӀа адан хилери. Зун жуван вилерин чӀалахъ жезвачир. Кьуьзуь хьана гьалдай фенвай тар на лугьуди цӀийи кьилелай чандал хтанвай. Адан тандилай кап аладарнай за. Зулуз гъил галукьун кумазни къуру чкалар хьиз талашар алахьзавай адан къабугъ вижеваз кӀеви хьанвай. И вучтин сир я? Жузазвай за жувавай. Пакад юкъуз Бакудиз хтай завай азим вахтунда райондиз хъфиз хьаначир. Гатфарин гуьлуьшан берени зи рикӀелай алатнай. Садни июндин эхир кьилелай рекье гьатнай зун КцӀариз. КӀвализ агакьайла, гъилевай пар варарихъ туна, гьасятда багъдиз фенай зун. Гьиссерал зул гъидай хьтин атир чкӀанвай виринриз. Абасбигидин тар акурла, зун пагь атӀана амукьнай. Адан къацу пешерин арадай вишералди чуьхверар куьрс хьанвай. Тарцин кӀаник векьерал акьван чуьхверар авахьнавай хьи, кам эцигдай са чӀиб чил жагъизвачир. Чуьхверрикай сад гъиле кьуна ни чӀугунай за. Адан атирди кьил элкъуьрзавай. Миже кӀвахьиз-кӀвахьиз тӀуьнай за чуьхвер. Дадлудакьван вуч тир, аламатдин кар тир. Кьуьзуь Абасбигидин тарцикай лишанни амачир. Яшамишун патал шанкьуна гьатнавай ам бегьердив диганвай. Ада чилиз мадни дериндай пун вегьенвай. Абасбигидин тар жаванни хьанвай, къуватлуни. И дегишвилин себеб вуч ятӀа лугьуз фагьумзавай за. Яраб тарциз вич атӀуда лагьай гаф ван хьанай жал? Белки им чуьхвердин тарцин эхиримжи къуват тир? Я тахьайтӀа ада чилиз вичин муьгьуьббат баянарзавай? Белки вичин бегьер эхиримжи гъилера чаз бахшна, ахпа вичин уьмуьр кьилиз акъудиз кӀанзавай адаз? Фикирри гъам гъизвай заз. Алатай зулуз лагьай Абасбигидин тар атӀана кӀанда гафар рикӀел хтайла, регъуь жезвай заз. Гила масакӀа веревирдер ийизвай за. Гила ихьтин тарар амани? Гзаф затӀар хьиз, къени чуьхверин тарарни акваз-акваз арадай акъатзава. Чи багълар палмет ичерин патай-къерехдай гъанвай, акунар авай, амма дад авачир вижесуз сортарин майдандиз элкъвенвачни? Ихьтин аямда бубайри чаз аманат яз тунвай Абасбигидин тарцел гъил хкажиз жедайни? Им гунагь тушни? Вичин вири такьат кӀватӀнавай Абасбигидин тарци. Мез авайтӀа, ада лугьуз тир: Зал чан алам эхир. Зайиф хьайила, тар кӀаняй атӀудай затӀ яни? Адан дердидикай, гьалдикай хабар кьадай затӀ тушни? Куьне кьуьзуь инсанар чан аламаз чилин кӀаник кутазвани? Бес кьуьзуь хьанва лугьуз тарциз гьяд кьадани? Тар кӀаняй атӀудай затӀ яни? Адан дердидикай, гьалдикай хабар кьадай затӀ тушни? Куьне кьуьзуь инсанар чан аламаз чилин кӀаник кутазвани? Бес кьуьзуь хьанва лугьуз тарциз гьяд кьадани? Тар рахазвачир. Амма датӀана адан гафар галукьзавай зи япарихъ. Абасбигидин тарци вичи вичиз чара авунвай. Адаз и дуьньядилай вахтсуз физ кӀанзавачир. Тух хьанвачир жеди ам дуьньядикай.